Saludu a totus e beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi chistionaus de sa storia 'e su sardu de su cumentzu fintzas a is tempus de is bizantinus. Su sardu cumenti lingua neolatina, est a nai chi ndi benit su latinu, cumentzat a nasci in su duxentutrintotu anantis de Cristu, candu funt arribbaus is sordaus arromanus. Nosu chistionamus giai linguas, cumenti est craru, innantis chi arribessit su latinu, però nosu no scieus meda de custas linguas, ca difatis de su nuraxesu o su chi is linguistas nant protosardo scieus pagu e nudda, ddu connosceus sceti de is fueddus chi funt abarraus in su fueddai e in nominis de logus. Intamis, de un'atra lingua, est a nai su feniciu, scieus calincuna cosa de prus, ca est una lingua connota, ca is fenicius ant lassau ant lassau arrastus meda in totu su Mediterraneu, sendi chi fiant mercaderis. Comuncas sa presèntzia insoru fiat no fiat aici forti, ca difatis ant lassau pagus e nudda fueddus. Po nai ant lassau mitza, ant lassau tzìpiri e pagu atrus. Is sordaus arromanus, candu funt arribbaus, ant portau su latinu in dogna logu, po fintzas in Brabaxa, anca oindì puru nc'est su contu ca no funt mai intraus, però is brabaxinus acetotu nant chi issus chistionant su latinu berdaderus, duncas si depint ponni de acordiu, o no funt intraus o funt intraus, e sa respusta dda narat sa scientzia, funt intraus. Funt intraus e ant lassau illuegus sa lingua insoru, is arromanus, ca is sordaus arromanus andant a Brabaxa po cuntrollai su logu e pigant femina ingunis e duncas trasmitiant sa lingua insoru. Sa diferentzia intru de su latinu chi chistionant in Brabaxa e in su Campidanu est chi in Campidanu funt arribbaus totu is modas noas linguìsticas, intamis in Brabaxa funt abarraus prus, nareus diaici, acorraus a fueddus prus antigus. Po nai in campidanesu nosu oindì naraus genna, chi ndi benit de su latinu ienuam, intamis in in barbaricinu ma e in logudoresu puru nant sa janna o zanna, chi ndi benit de su latinu beciu ianuam. Custa est una proa chi issus de illuegus ant cumentzau a imperai su latinu. S'imperu arromanu faci a su cuatruxentus a pustis de Cristu nd'arruit candu arribant totus is pòpulus germànicus. In Sardigna custus pòpulus arribant cun is vàndalus de s'Àfrica, però ant lassau giai nudda fueddus. Calincunu studiosu at nau chi esistit unu fueddu a s'istunda, chi est crara s'arrexini germànica stunda, e chi est abarrau in d'una bidda sceti, a in Dorgali. Però nosu no no teneus sa proa chi siat arribbau cun is vandalus e est abarrau ingunis o est abarrau o est arribbau a coa de annus cun atras cun atrus atrus populus. Faci su Setixentus sa Sardigna intrat a fai parti de su mundu bizantinu e duncas cumentzant a arribbai is paras bizantinus a Sardigna. Però custus paras bizantinus chistionant su gregu e duncas su sardu chi in su tempus no fiat studiau, no arrennesciat a ddus cumprendi. E po custu chi is paras ant lassau giai giai nudda, cumenti a fueddus, po nai ant lassau su fueddu lepa, o nominis de santus, Antiogu, Andria, però issus no ant mudau sa lingua nosta chi fiat giai nàscia, nareus diaici. Po sighiri custu arrexonu a pitzu de cumenti est nàsciu su sardu, deu si cumbidu a abetai sa cida chi 'enit po sa segundu parti. Gràtzias a si biri.